Loto-loto. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Perawat handal, Semil. Kok ngaplok-ngaplok ka roma malolo? Ajâ' wifi tang ghi' lemmot la mon tangghâl towa. Sepeda, sebelum motor. Laghânan, laghânan. Ini ngerasa kerap kejebur, ya. Nyuting sè dimma rè kok mara? Proyek bang rè. Ya, wah ngallè ka sè bârâ'. Lè padâ mèlo. Adâ' ta' mèlo sakalè. Cul, cul. Raya angin polè, angin polè. Ini siapa ya, bârâ'? Ini siapa ya, bârâ' rowa? Duh, la yocol ya. Pentol ya, pentol ya. Pentol. Ancor, kan, ancor. Tokang tongko' è lao', wa. Tolong tuh. Arapa ini?